Yeni pabusta niyo kakuyang pugayan ing metong masipag maganakang inang. Ngeni nga daw nga iti sakto ng kebaitan 80 ngeni at may pagkasikan. Dagkil ko pong ditak ing biedela na no layon kong balikan ing biena kanito. Ing kakong nga manuan ing indutang matuwa yapin itang inang lita Villanueva. Yang dalagaya po ing celebranta mo lahi ang Alvarez ing kayang pilido. Lagyon ing tatang no itatang Maximo Mariayang Imana taga San Basilio. Madam Lolita ang iyang dalagaya king gasolinahan karin iya magobra. Yaing mamahala kinye gana-gana king mismong bakulot karin ing pestuna. At itatang tino mamasada neman siyempre mangargayang krudong gagamitan. Alayang aliwang api kakargahan nune kang mamlita king gasolinahan. Oras-oras ata biglayang mangarga itang tatang tino karimadang lita. Nya pala makanian itang gagawa na milisintaning driver king beauty dalaga. Anyang mag-resign ining rey na tamo king gasolinahan ketang kayang pesto. Imadam Lolita akbang ketang kwento tinuk ng nekano king syudad ning Baguio. Oneng itang tino kanita malsinta ing penalukyane imadam Lolita. Agyang at Baguio ining pagloluano puntalane ka rin para magloloya. Minsan at yung tren papuntaya Baguio para mamanikan at mig-commute mo. Ot mi patutudya ing tren itang tino anyang kagising na June San Fernando. Kakabame man kanuing prosesyon king pisang banyarin bayari ing limbon. Bening mi palsinto saksi ay minyaklong ilading mi kasal ampong may bendisyon. Malagwag salita yang niyabe na do itang tatang tino at inang Lolita. Simple mong kabiyayan ing biyeta kanito teguyod ang mayap ing meding anak do. Kapang mamasado yay tatang tino at suya mo bale ing mayap kang indu. Maglinis mamipi at saka magluto karetang anak do kaying tagasuyo. King panahon ay ito maratong no king guwam king kayang pengari karing manintunan. Ang iyang aisip no ning mayap tang inang na itatang tino mag-abroad niya naman. Meging tuto naman ing panikwana no na itatang tino makapag-abroad niya. Miras niya bang sangguam na may kipagobra para karing anak at buong pamilya. Aniyang malambat neking bangsa na ning guam abisa ng muli ning lugal ng tibuan. Oneng itang boss na nepuring palakwan huling kailangan na ing kayang sipagan. Kanang mga mano ning mayap tang tato ketang kayang big boss panusig ng daka. Nyay kating kondisyon ing sinabi na po kunang ting misis ko at tinan meng obra.
May Bisaya imbos, agad yang tinango, na'y Madam Lito, kunaneng tang tino. Kanita'y bloody, magpapanua pa mo, kayak naneng meko, ning mayap tangin do. Ing buri ng tatang, ing lubos metupad, na'y inang Lito, abe na ning marlas. Dening miyasawa, lubos lang ginuniyat, para manintunan, para karing anak. Para kalabanwa, lang magobra kingwang, dening miyasawa, ayating sipagan. Minsang bumulila, keti kabalantyan, para magbakasyon, takman kapay nawan. Potang makbalik no, kingguan ding tengari, panabiling dala, pinglakwan daketi. Adualang miyasawa, ting mantabe pilmi, itang bapang nilo, ampoy darang Diyosi. Ting sipag at tiyaga, taring miyasawa, neka pundar noman, ting pamagabroad daw. Mega panyalilang gabun santarita, ang poking bakulod at nyayaliwa po. Sinalilang gabun, bandang San Basilio, at king dila-dila, apang Hortelano. Sakit ang masanting, bale akong kreto, katas lang ang kingwang, di nga sambit lako. Pati ing baledang nela arkanito, ina pagawade ing dati ng pormo. Apayari dongan ing limang anak do, anya asnong saya daning miyasawa. Ang anyang itang inoyong sakit ne, ing kapanamdaman ikwa ng mirate. Ing buong pamilya, biglayang netamne, anyang itang tinong, ne wala ne pubiye. Ing panahon ay to, mayap no kabiliyan, ing sablang anak do, tungkol ing kabiyayan. Memon niya itatang lang di gaganakan, mabibiyenong mayap, ing anak ng likuan. Ay ba't nangyayari, inang Lito, mintaneng linipat, bansang Amerika. Itang kayang bunso, inang wakaya, yapin inlag yung Jake, yung US magobro. Inang Lito, akpang ketang kwento, yang adyo na US, megobraya kano. King base militar, daring Amerikano, ketang supermarket, daring yami pesto. Ang nagnyang agyuna, ing kayang katawan, meki pagobrayo, ing mayang tang inang. Uling Imam Lito, kaya da sasabihan, ing alina muri, ing alang gagawan. O yan po Indiana, ning indutang mayap, kapag maraguldo, ning lima ng anak. Metong yang uliran, imayang masipag, indong mapanusik, malugod, malingap. Inang Lito, pasalamat neman, ketang apong ginu, king Diyos amiglalang. Uling ding anak na, apo at manuyang, at yunongan ketang, mayap at kabiyayan. Itang pangarap na, karing kayang anak, ni swertan langan, itiyang mega na. Ding lima ng anak, lubos ng liningap, mayap no kabiyayan, king tiyaga at sipag. Ing teka pangane, at yu Amerika, karin na maraton, at karin magobra. Itang kayang lagyu, Lito Villanueva, lagyu neman medi, ing kayang esposa.
pangadwa, tinatmang yang swerte, king mansaning Japan, at dinatangeni. Ingka kung amanuan, yapin ibos lari, itang kayang misis, lagyo na mang emi. Ingbok kong babae, hindi lang pangatlo, keti mo maraton, ampong magnegosyo. Inglag yung Madam Rose, yapong amanuan ko, lagyong konseyare, yang mister ng gwapo. Hindi lang pang-apat, munta na kong eni, ay ating negosyo, king Balenta Keti. Yapin itang lagyong ex-kapitan Vladi, lagyo ni Mang Cheryl, king kayang first lady. Itang teka bunso, at yung Amerika, karin niyang maraton, ining inang lito. Inka kong amanuan, i-Jake Villanueva, itang kayang Mrs. Rochelle ing Lagyuna. Karapin sasabi, dening limang anak, kaluguran dengan ing imadang mayap. Ing sakripisyono, kalitang nilabas, alita kalingwan, ang ganating wakas. Geni imang lito, asmeng kaligayo, kingaldo ng birthday, asaktong 80. Kaya benong bintang, iba't Amerika, king aluwa ng anak, ampong pamilyado. Geni pamilyari, ing bagay makagyan, na ding kayang anak, ing kompleto langan. Anya ing birthday na, ing mayap tang inang, sugradong kaswelo, ing lubos akantan. Lalo yang matiman, inang lolito, sablang kamaganap, ing meman niya tanda. Kapatid na't bayo, yeni kaya bela, penandit datang ya, i Daniel Padilla. At sasabihan na pa, imading anak mo, pag maragul da ka, keti baboyatu. Apumot manuyang, ngarang mga mano, keka inang lito. Happy birthday to you. Melbera tang sine. Nyama na yung kwento na. Itawa siya. Kamal na tayo ni Boss Vlad.